Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ программӕйы. Ӕхсӕнадон бынӕтты санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды Цӕгат-Ирыстойнаг управленийы минӕвӕрттӕ рацыдысты радон рейды йӕ хатдзӕгты тыххӕй нӕ программӕйы. Тынг вазыгджын мадзал у чиныгы фестиваль. Вазыгджын ӕмӕ хъӕугӕ мадзал. Национ чингуыты фыццаг фестиваль армукъа ацыд Цӕгат Ирыстоны. Цавӕр чингуытӕй хъӕзныг сты республикӕйы рауагъдадтӕ, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Бафыстон, цас мын загътой, уый цыма ацыдыстӕм улӕфынмӕ. Дыккаг бон кэшбэк ӕрбахӕццӕ ис, ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыди уыцы хабар. Сау денджызы былмӕ балц кӕнын кӕнӕ нӕ бӕстӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕ фенын Уӕрӕсейы туризмы комитет снысан кодта сӕрмагонд программӕ. Йе руаджы путевкӕйы аргъы ӕрдӕг фӕстӕмӕ райсӕн ис. Цы хуызы, уый тыххӕй базондзыстут. Скъоладзаутӕн паддзахадон ӕххуыс 10 000 сомы фидын райдайдзысты нысангонд ӕмгъуыдӕй раздӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ банчы хызӕгтӕм ӕрвитын райдайдзысты дыккӕгӕм августӕй. Раздӕр нысангонд уыдысты 16 августӕй. Нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путины хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕмӕй ныййарджытӕн фылдӕр рӕстӕг уыдзӕн сывӕллӕтты скъоламӕ бацӕттӕ кӕнынӕн. Ныртӕккӕ дзуапдӕттӕг министрад цӕттӕ у фӕрӕзтӕ рахай кӕнынмӕ. Афтӕмӕй иннӕ къуырийы райдиан 17 милуан сывӕллоны райсдзысты паддзахадон ӕххуыс. Сывӕллоны скъоламӕ сцӕттӕ кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу ручкӕйы райдай ӕмӕ уӕлӕдарӕсӕй фӕу. Ахуыры азы райдианмӕ ныййарджытӕ фӕархайынц сывӕллӕттӕн алцыдӕр ногӕй балхӕнын. Сӕ къух сын фӕрогдӕр кӕны чингуытӕ амал кӕнын сӕ кӕй нӕ бахъӕуы, уыцы хъуыддаг. Ныр цалдӕр азы дӕргъы уыцы хъуыддагмӕ йӕ хъус дары паддзахад. Скъоладзаутӕ цӕмӕй чингуытӕ лӕвар райсой, уый тыххӕй республикӕйы бюджетӕй рахай кодтой 75 милуан сомӕй фылдӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Бекъойты Сӕрмӕт у Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм гимназы ахуыргӕнинаг. Ныртӕккӕ кӕд сӕрдыгон каникултӕ нырма сӕ тӕмӕны сты, уӕддӕр ӕрбацыд чингуытӕ райсынмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахуыры азы райдианмӕ дӕхи рагацау куы бацӕттӕ кӕнай, уӕд хуыздӕр. Каждый год я прихожу в каждые летние каникулы, получаю определенный список учебников, который мне нужен. И у меня с этим проблем нету, ни у кого, в принципе, из наших учеников, которые тут учатся, с этим проблем нету. Все учебники новые. Эти учебники являются абсолютно бесплатными для нас, и моим родителям не приходится тратиться на них. Рауагъдад Просвещение республикӕмӕ чингуытӕ фӕхӕццӕ кӕнынц ӕрвылаз. Ацы хатт курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 43 ахуыргӕнӕндоны. Уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр чингуытӕ байуардзысты. Ныртӕккӕ ӕвӕрӕн ис 55 000 комплектӕй фылдӕр. Уыдонӕй мин ӕмӕ ӕрдӕджы бӕрц ӕрбарвыстой фӕндзӕм гимназмӕ. Мы формируем заявку где-то в середине. Цы чингуытӕ нӕ хъӕуы, уыдоны хыгъд бацӕттӕ кӕнӕм ахуыры азы астӕу. Уый фӕстӕ бадӕттӕм курдиат. Чингуытӕ куы рбаласынц, уӕд нӕм скъоладзаутӕ дӕр фӕкӕсынц. Ныр дӕр ӕрбацӕудзысты. Ахуырады министрад сын цы лӕвар скодта, уый равдӕлон кӕнынмӕ. Дарддӕр чиныгдон ахуырадон чингуытӕ сцӕттӕ кӕндзӕн ӕмӕ сӕ байуардзысты. Афтӕмӕй сентябры алы скъоладзаумӕ дӕр уыдзӕн хъӕугӕ чингуытӕ, фӕлӕ уал чиныгдонмӕ ныртӕккӕ хъӕуы ӕрбахӕссын фарон цы чингуытӕй пайда кодтой, уыдон. Чиныгдоны кусӕг Надежда Бабкина алы хъуыддагмӕ дӕр кӕсы бӕстонӕй. Устанавливается график. Снысан кодтам сӕрмагонд фӕтк ӕмӕ чингуытӕ скъоладзаутӕн уарӕм уымӕ гӕсгӕ. Афтӕмӕй иу кълас фароны чингуытӕ ӕрбахӕссы, иннӕтӕн та ногтӕ раттӕм. Алцыдӕр сӕрмагонд хыгъдмӕ гӕсгӕ. Цӕмӕй скъоладзаутӕ чингуытӕй цух ма ййафой, уый тыххӕй республикӕйы бюджетӕй рахай кодтой 75 милуан сомӕй фылдӕр. Ахуырады хӕрзхъӕддзинады хайады хицау Бататы Фатимӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, афойнадыл курдиӕттӕ цы скъолатӕ балӕвӕрдтой, уыдон иууылдӕр чингуытӕ райстой. Школы каждый год формируются. Алы скъола дӕр йӕ курдиат ныффыссы, цы чингуытӕ ййафы цух, уый хынцгӕйӕ. Равзарӕн ис ӕрмӕст федералон хыгъды чи ис, уыцы чингуытӕ. Уый фӕстӕ саразӕм иумӕйаг номхыгъд ӕмӕ сӕ республикон бюджеты ӕххуысӕй балхӕнӕм. Ацы аз нӕ цыдӕриддӕр хъуыди, уыдон иууылдӕр самал кодтам. Ведомствойы ма куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ацы фӕлтӕрддзинад ӕххӕст кӕндзысты дарддӕр дӕр. Афтӕмӕй фыццаг ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласмӕ алы скъоладзау дӕр чингуытӕ исдзӕн лӕвар. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ. Чиныг зонды суадон ӕмӕ дзы хъуамӕ алчидӕр пайда кӕна ӕрвылбон дӕр. Уыцы хӕсыл хъуыды кӕнгӕйӕ республикӕйы нациты хсӕн ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет ирон адӕмы национ-культурон райрӕзты программӕйы фӕлгӕты сарӕзтой национ чингуыты фыццаг фестиваль армукъа бакӕсӕм иумӕ, зӕгъгӕ. Абон ӕй кадджын уавӕры байгом кодтой. Армукъа ахаста ӕрмӕстдӕр иу бон, фӕлӕ ссис нӕ горӕты цӕрджытӕн ӕцӕг бӕрӕгбон. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Да здравствует наша книжная ярмарка, и пусть она будет первой, но далеко не последней. Спасибо всем. Бузныг. Ирон дзырды фарн хъахъхъӕнӕг куыстуӕттӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ рауадзынц иу иннӕмӕй хуыздӕр чингуытӕ. Фыст сты алыхуызон литературон жанрты. Ирдӕй дзы равдисынц, куыд фӕлтӕрджын фысджыты, афтӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, фӕлӕ литературӕйы фидӕныл хорзырдӕм чи сахаддзӕн, уыцы ӕрыгӕтты куыстытӕ дӕр. Ахӕм мадзӕлттӕ та стыр ӕххуыс сты ӕрыгон фӕсивӕдӕн ногӕй чиныг бауарзын кӕнынӕн. Уый тыххӕй сарӕзтой абоны армукъа дӕр, архайдтой дзы сыхаг регионы минӕвӕрттӕ дӕр. Нӕ рауагъдадты замманай чингуытӕ уадзынц нӕ истори, нӕ литературӕ, нӕ культурӕйы тыххӕй. Мӕнӕ мӕ абон уазӕгуаты ссыдысты Кӕсӕг-Балхъарӕй, Цӕцӕнӕй, Хуссар Ирыстонӕй. Уадз ӕмӕ зоной адӕм, чиныг нӕ амарди ӕмӕ чиныгӕн амӕлӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ чиныг чиныг у ӕмӕ хъуамӕ мах нӕ литературӕ дарддӕр рӕзын кӕнӕм, адӕм цӕмӕй кӕсой хорз литературӕ, хорз чингуытӕ. Чингуыты армукъа Цӕгат Кавказы регионты хсӕн сарӕзтой фыццаг хатт. Фӕнд ӕй кӕнынц ӕрвылазон скӕнын. Армукъайы адӕм базонгӕ сты ӕрмӕст нӕ республикӕйы рауагъдадты бирӕ фӕллӕйттимӕ нӕ, фӕлӕ нӕ сыхӕгты хӕзнадоны ӕвӕрӕнтимӕ дӕр. Алчидӕр дзы ссардзӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕрмӕг. Уый тынг вазыгджын ӕмӕ ахсджиаг хабар у мах рӕстӕджы, уый ӕмбӕхсинаг никӕмӕн у. Сывӕллон дӕр ӕмӕ хистӕр кары адӕм дӕр фылдӕр сӕ хъус чиныгмӕ нал дарынц, фӕлӕ социалон хызӕгтӕм, интернет-тыгъдадмӕ Ӕмӕ абон бирӕтӕ афтӕ зӕгъынц, уый тынг вазыгджын мадзал у чиныгы фестиваль. Вазыгджын ӕмӕ хъӕугӕ мадзал. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ абон ам чи уа, уыдон ӕхсызгонӕй бацархайдзысты ӕмӕ дзы алкӕцы дӕр йӕхицӕн ссардзӕн цыдӕр чиныг, кӕцы йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг райсдзӕн. Анзор Матаев у Цӕцӕны республикӕйы чингуыты рауагъдоны директор. Армукъайы кӕй архайынц, уый йын тынг ӕхсызгон у. Ирыстоны сӕ тынг сбуц кодтой. Мадзалмӕ сластой сӕ рауагъдадты ирддӕр куыстытӕ. Куыд аивадон уацмысты ӕмбырдгӕндтӕ, афтӕ сывӕллӕтты журналтӕ, уырыссаг, цӕцӕйнаг, англисаг дзырдуат ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фидӕнмӕ фӕнд кӕнын сӕ тӕрхӕджытӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕнын. Привезли мы художественную литературу, часть, ну, большей частью на русском, конечно, ну и на чеченском привезли литературу исторического характера, этнографического, культурного. Не только книги, мы привезли журналы детские, например, ну, только один выпуск для начала. Серьезный носитель серьезной информации – это книга. А запах типографии, он это что-то, это непередаваемое. Это когда ты получаешь свежую книгу из типографии или сам печатаешь ее прямо с работниками, становишься, вставляешь блок в обложку. Это очень, да, дорого стоит. Армукъайы уазджытӕ ма базонгӕ сты иу ногдзинадимӕ. Литресы фӕзынд фыццаг мобилон чиныгдон дӕр. Ныр хорз чиныг бакӕсынӕн спайда кӕнӕн ис нырыккон дуджы гӕнӕнтӕй. Гӕззаты Зӕринӕ, Бызыккаты Аланӕ, Ирыстоны хабӕртты. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фембӕлд Хуссар ӕфсӕддон зылды ӕфсады командыгӕнӕг Александр Дворниковимӕ. Нӕ республикӕмӕ ссыд кусӕг балцы фӕлгӕты бабӕрӕг кодтой Цӕгат Кавказы Суворовы номыл училище. Уым ныртӕккӕ аразынц уӕлӕмхасӕн корпустӕ, фӕлладуадзӕн уаттӕ ӕмӕ спортивон агъуыстытӕ. Ныхас ма цыд ӕфсӕддон горӕты сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны арӕзтадыл. Ахсджиагдӕр у объект муниципалон исбонмӕ бахӕссын. Ӕнцонвадат царды архайды нацпроект куыд ӕххӕстгонд цӕуы, ӕрныхас кодтой республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, арӕзтадон компаниты ӕмӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг куыстуӕтты минӕвӕрттимӕ ӕмбырд амыдта Тускъаты Таймураз. Уӕлдай ӕргом премьер аздӕхта нацпроектыл кусгӕйӕ цы райхалинаг фарстатӕ сӕвзӕры, уыдонмӕ. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, техникӕ ӕмӕ кусджытӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уымӕ. Тускъаты Таймуразы фӕсидт алы объекты уавӕр ӕмӕ куыстыты нысангонд ӕмгъуыдмӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уыдзысты ӕви нӕ, уый тыххӕй бӕстонӕй дзурын. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнджыты фылдӕр хай ныфс бавӕрдтой, объекттӕ рӕстӕгмӕ цӕттӕ кӕй уыдзысты. Премьер ма бахӕс кодта Цыколайы Уӕлахизы фӕзы арӕзтадон куыстытӕ фӕтагъддӕр кӕнын. Уыимӕ ма сӕрмагонд къамис хъуамӕ ӕркӕса Михайловскӕйы паркы арӕзтадӕн бюджеты фӕрӕзтӕ куыд хардзгонд цӕуынц. Цӕгат Ирыстон райста цыппӕрӕм уӕрӕсейаг вакцинӕ «Спутник Лайт». Ног хосы фыццаг парти у 2380 дозӕйы. Уыдонӕй Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм поликлиникӕмӕ арвыстой 600 дозӕйы, ныридӕгӕн ӕй скодтой 12 адӕймагӕн. У уӕрӕсейаг вакцинӕ «Спутник V-йы лӕмӕгъдӕр хуыз. Дыккаг укол кӕнын дзы нӕ хъӕуы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ адӕймаджы иммунитетыл ахадын райдайы дӕс боны фӕстӕ. Цыппар къуырийы ӕмгъуыдмӕ та адӕймагмӕ низы ныхмӕ иммунитет равзӕры. Вакцинӕ нӕй кӕнын 18 азы кӕуыл нӕма цӕуы, уыцы адӕмӕн. Коронавирусы инфекцийы ныхмӕ иммунизаци ацӕуыны тыххӕй адӕймаджы хъӕуы бынӕттон поликлиникӕмӕ бацӕуын ӕмӕ курдиат бадӕттын. Науӕд та паддзахадон лӕггӕдты порталы хи ныффыссын. Прививкӕтӕ кӕнын куы райдыдтам, уӕдӕй нырмӕ фӕрсынц адӕм Спутник Лайт-ы тыххӕй. Ома, иууылдӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты, цӕмӕй сӕ ӕрмӕст иу укол кӕнын хъӕуа вакцинаци цӕугӕйӕ. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ нӕм ныр ноджы фылдӕр адӕм цӕудзӕн иммунизацийы фӕдыл. Прививкӕйы фыццаг хай скӕнын, дыккагмӕ та мауал ӕрбацӕуын. Афтӕмӕй вакцинӕйы пайда ис ӕви нӕ? Цӕгат Ирыстоны 2000 адӕймагӕй фылдӕр коронавирусы ныхмӕ препарат скӕнынмӕ не рбацыдысты. Цавӕр аххосӕгтӕ ис уымӕн, уый цӕрджытӕ нӕ дзурынц. Уыимӕ прививкӕйы фыццаг хайы иммунитет нӕ фӕхъӕддыхдӕр уыдзӕн. Нӕ уацхӕссӕг бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Елена Смирнова вакцинӕ «Спутник V» дыууӕ компоненты дӕр скодта. Ахӕм хуызы йӕ фӕнды йӕхи ӕмӕ йӕ бинонты коронавирусы инфекцийӕ бахъахъхъӕнын. Вакцинӕ кӕй ацыд, ууыл фӕсмон нӕ кӕны. Ныр йӕ бон ӕдасӕй цӕуын у адӕмы астӕумӕ. Куыд радзырдта, афтӕмӕй дыккаг компонент райсынмӕ цалдӕр бон айрӕджы кодта. Поликлиникӕмӕ бацыд цалдӕр боны фӕстӕ. Куыст ӕмӕ йӕ хӕдзары хъуыддӕгтӕй нӕ равдӕлыд. Рӕстӕг мын нӕ уыд вакцинӕйы дыккаг хай скӕнынӕн, кӕд бирӕ рӕстӕг нӕ рацыд, уӕддӕр. Адӕймагӕн ахсджиаг куыст куы уа, бинонтӕ, уӕд ын поликлиникӕмӕ цӕуынмӕ рӕстӕг нӕ вӕййы. Мӕнӕн мӕ хъуыддаг афтӕ рауад. Цӕгат Ирыстоны 2860 адӕймаджы вакцинацийы дыккаг къӕпхӕн нӕ ацыдысты. Уый тыххӕй оперативон штабы ӕмбырды фехъусын кодта Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазмӕ цӕстдарӕн федералон службӕйы разамонӕг Ольга Давыдова. Пациент препараты дыккаг хай куы нӕ райса, уӕд вакцинаци нӕ ацыд. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм пациенттӕ сӕ иммунитет куы нӕ фӕхъӕддыхдӕр кӕной, уӕд низ нӕ басӕтдзысты. Адӕймаг инфекциты ныхмӕ лӕмӕгъ у. Вакцинацийы ӕппӕт къӕпхӕнтӕ дӕр чи ацӕуа, уымӕн ӕвзӕр фӕстиуджытӕй тӕссаг нӕу. Фӕстиуджытӕй тӕссаг нӕу, фӕлӕ адӕймагмӕ антителатӕ кӕй хонынц, уыдон нӕ фӕзындзысты. Ӕз ахӕм хъуыддагимӕ нӕма сӕмбӕлдтӕн. Цӕрджытӕ фыццаг къӕпхӕн куы скӕнынц, уӕд ӕрбацӕуынц дыккагмӕ дӕр. Ома йӕ ӕмбарынц, куыд ахсджиаг у, цӕмӕй антителатӕ адӕймаджы буары фӕзына. Дыккаг къӕпхӕнмӕ чи нӕ рбацӕуы, уымӕн йӕ фыццагӕй дӕр ницы пайда ис. Цӕгат Ирыстоны вакцинацийы дыккаг компонент чи нӕ скодта, уыдоны нымӕц июлы райдианӕй нырмӕ зынгӕ фӕфылдӕр. Ныридӕгӕн уавӕр чысыл фӕхуыздӕр. Фыццаг компоненты фӕстӕ афойнадыл адӕймаг куы нӕ фӕзына дзӕбӕхгӕнӕндонмӕ, уӕд хъӕудзӕн ногӕй ацӕуын вакцинацийы дыууӕ къӕпхӕны дӕр, цӕмӕй адӕймагмӕ иммунитет фӕзына. Если человек не привился Адӕймаг вакцинӕйы дыккаг компонент куы нӕ скӕна, уӕд прививкӕгондыл нымад нӕ цӕуы. Хъуамӕ рагацау дзӕбӕхгӕнӕндоны адӕймаг фехъусын кӕна, кӕй нӕ цӕуы вакцинаци ӕххӕстӕй, уый. Цӕмӕй низы парахат бауромӕм, уый тыххӕй вакцинаци ацӕуын хъӕуы цӕрджыты 60%. Ныридӕгӕн прививкӕ скодтой 32%. Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Бызыккаты Аланӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕнӕ медицинон маскӕйӕ ма рбахиз, ахӕм фыст фенӕн ис дуканиты дуӕрттыл ӕмӕ ӕхсӕнадон транспорты. Маскӕты дарыны фӕтк нӕ ӕхсӕнады сфидар афӕдзӕй раздӕр. Чидӕр ӕй ӕххӕст кӕны, кӕмӕдӕр та Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕн цӕстдард управленийы специалистты амынддзинӕдтӕ зынды дӕр не сты. Специалисттӕ та ногӕй базартыл ӕрзылдысты, сбӕрӕг кодтой, амынддзинӕдтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Семӕ рейды уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Маскӕтӕ дарын ӕмӕ низӕй хи бахъахъхъӕныны мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уый республикӕйы цӕрджытӕ ӕмбарынц. Фӕлӕ фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтимӕ иууылдӕр разы не сты. Посетители очень многие приходят, кто-то в масках, кто-то без масок, кому-то предлагаем маски бесплатные, там, но многие отказываются их одевать. Да, просто берут и тут же выбрасывают в урну или, ну, очень многие приходят в масках. Уӕйгӕнджыты лӕппыныдзух ис маскӕтӕ. Дзӕуджыхъӕуы централон базары санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыцы амалхъомтӕн дыууӕ-ӕртӕ бонмӕ сӕ дуканитӕ дӕр сыхгӕнынц. Радон иумӕйаг рейд рацыдысты фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы, экономикӕйы рӕзты министрады, Уӕрӕсейы гвардийы ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Ӕмбарынгӕнӕн ныхас кодтой цӕрджытимӕ ӕмӕ уӕйгӕнджытимӕ. Радзырдтой сын низӕй хи бахъахъхъӕныны амынддзинӕдты тыххӕй. Покупатель к вам когда позвонит? Я дистанцию и вот пускай на грани стоит, на желтой. Вот как вы стоите, так и вам. На самом деле. Да. Часто руки ходим мы, так что стараемся, держимся. Аланы базары куысты размӕ дуканигӕстӕн сӕ буары тӕвд сбарынц, фӕбӕрӕг ӕй кӕнынц сӕрмагонд журналы ӕмӕ афтӕ ӕрвылбон. Нӕ хъӕуы рох кӕнын социалон дистанцийы тыххӕй дӕр. Маскӕтӕ ӕмӕ дезинфекцигӕнӕн фӕрӕзтӕй уӕлдай ма ӕнӕмӕнг хъуамӕ ифтонггонд уой уӕлдӕфсыгъдӕггӕнӕн гарзӕй. Фӕткхалджытӕ уӕйгӕнджыты хсӕн нӕ рабӕрӕг. Последнее время Фӕстаг рӕстӕг амалхъомтимӕ у ӕнцондӕр ныхас кӕнын, уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмбарынц, фыццаджыдӕр дзуапп сӕхӕдӕг кӕй дӕтдзысты. Йӕ куыст бауромын та никӕй фӕнды, уымӕн ӕмӕ уӕд йӕ материалон уавӕр уайтагъд февзӕр уыдзӕн. Цӕрджытимӕ гыццыл зындӕр у, бирӕты нӕ фӕнды фӕтк ӕххӕст кӕнын. Рейды рӕстӕг бӕрӕг кӕнынц ӕрмӕст санитарон домӕнтӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕмбарын кӕнынц, къӕрцхъус уӕвын цӕмӕн хъӕуы, уый дӕр. Специалисттӕ ахӕм басгӕрстытӕ аразынц ӕппыныдзух, иу хатт ма сидынц адӕммӕ, цӕмӕй низӕй сӕхи хъахъхъӕной ӕмӕ домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Дзӕдзойты Фатимӕ, Виктория Крылова, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕм цавӕр къуылымпыдзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц, уый сбӕрӕг кӕнын, уыимӕ ма сын хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнын. Ацы фарстаты тыххӕй ӕрдзырдтой парти Иугонд Уӕрӕсе регионалон хайады уӕнгтӕ. Задача партии сегодня услышать те проблемы, которые есть у нашего народа. А самое главное, мы первую стратегическую сессию проводим именно в реабилитационном центре для людей с ограниченными физическими возможностями. И, наверное, вот те проблемы, которые у них есть, лучше них никто не знает. И мне бы хотелось, чтобы сегодня вот мы в дискуссии обсудили вот эту предвыборную народную программу, где бы мы обсудили все те проблемы, которые сегодня есть. Депутатты, эксперттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджыты ӕмбырды цы фарстаты фӕнысан кодтой, уыдоныл бӕстонӕй бакусдзысты, бахӕсдзысты сӕ партийы сӕрмагонд программӕмӕ. Йӕ фӕлгӕты ма партийы уӕнгтӕ исдзысты цӕрджыты хъӕппӕристӕ горӕты ӕнцонвадаты фарстаты фӕдыл. Цӕрджытӕн сӕ хъуыдытӕ ныууадзыны фадат ис партийы сӕрмагонд сайты, уыимӕ ма курдиат бахӕссӕн ис регионалон хайады исӕнуатмӕ. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав фембӕлд горӕты базарты минӕвӕрттимӕ. Ныхас кодтой ӕнӕзакъон базарады ӕмӕ бынӕтты алыварс санитарон уавӕрыл. Милдзыхты Вячеслав амалхъом адӕмӕн радзырдта административон-техникон инспекцийы иугонд разамынд саразыны фарстайыл. Хайады бӕрны уыдзӕн базарады домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц ӕмӕ санитарон уавӕр бӕрӕг кӕнын. Уыцы куыст ныр дӕр цӕуы. Ивгъуыд мӕйы Ирыстойнаг префектурӕйӕн бантыст Централон базары цур закъонуӕйгӕнӕн бынӕтты фылдӕр хай сӕхгӕнын. Уыимӕ закъонхалджытӕн бар радтой сӕ куыст дарддӕр базары фӕзуатыл кӕнын. Базарты хицӕуттӕ цӕттӕ сты муниципалитетимӕ ӕмгуыст кӕнынмӕ, разы сты амалхъом адӕмӕн лӕвар бынӕттӕ радих кӕнын, хаццон фидын кӕй бон нӕу, уыцы уӕйгӕнджытӕн. Сау денджызы былмӕ балц кӕнын кӕнӕ Волгӕйыл круизы ацӕуын Уӕрӕсейы рӕсугъд бынӕттӕ дисы бафтаудзысты фӕлтӕрдджын туристты дӕр. Ныр та ма балцыл цы фӕрӕзтӕ схардз кӕнынц, уыдоны кӕцыдӕр хай фӕстӕмӕ райсӕн ис. Ивгъуыд аз нӕ бӕстӕйы райдыдта кэшбэккы программӕ кусын. Президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ йӕ адӕргъвӕтин кодтой ацы азы кӕронмӕ. Куыд райсӕн ис кэшбэк ӕмӕ фӕрӕзтӕй цас раздӕхдзысты фӕстӕмӕ, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хосдзауты Алинӕ. Цӕгӕраты Светлана ӕд бинонтӕ ацы аз Сау денджызы былмӕ ацыд апрелы. Фӕндыд сӕ климат фӕивын ӕмӕ се нӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнын. Сӕ рӕстӕг хорз ӕмӕ пайдаимӕ арвыстой, уыимӕ ма сыл ӕрцыд ӕхсызгон хабар. Балцы цы фӕрӕзтӕ бахардз кодтой, уыдоны хай сӕ бон сси фӕстӕмӕ райсын. Светлана йӕ зыдта, мартъийы кэшбэкы программӕйы ног къӕпхӕн кӕй райдыдта, уый, ӕмӕ дзы бацархайдта. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ бынат равзӕрста ӕмӕ сайт Мир путешествий РФ-ы йӕ курдиат ныууагъта. Бафыстон, цас мын загътой, уыйбӕрц, цыма ацыдыстӕм улӕфынмӕ. Дыккаг бон кэшбэк ӕрбахӕццӕ ис, ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыди уыцы хабар. Зынӕй дзы ӕппындӕр ницы и, сайтмӕ бацыдыстут, алцыдӕр дзы бӕлвырд ис, фыст ис, алы адӕймаг дӕр дзы сарӕхсдзӕнис. 20 мины уыдис, мӕм дзы 4 мины фӕстӕмӕ ӕрбарвыстой. Тынг ӕххуыс у уыцы Хуыцауы мады бон ӕндӕр искуыдӕм ацӕуын дӕр уыдзӕн. Фӕстӕмӕ фӕндаг фаг дын уӕддӕр суыдзӕни. Кэшбэкы программӕ Уӕрӕсейы туризмы комитет снысан кодта ивгъуыд азы августы мидӕггаг туризмы рӕзтӕн. Куыд райсӕн ис кэшбэк? Фыццаджыдӕр хъӕуы сайт Мир путешествий РФ-мӕ бацӕуын, фенӕн дзы ис ӕппӕт балцвӕдтӕ ӕмӕ бынӕтты хыгъд дӕр. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ бынат равзарын ӕмӕ картӕ Мирӕй онлайн хуызы бафидын. Уый у ӕнӕмӕнгӕххӕстгӕнгӕ домӕн. Туристмӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзӕн фӕрӕзты 2%. Ӕппӕты фылдӕр райсӕн ис 2 000 сомы. Туристон кэшбэкы программӕ ацы азы кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын бахӕс кодта Владимир Путин федералон ӕмбырдмӕ ныстуаны. Чтобы как можно больше людей смогли укрепить здоровье в санаториях и на курортах, предлагаю по меньшей мере до конца года продлить программу, по которой гражданину возвращается 20% его затрат на туристические поездки по России. Особое внимание мы должны уделить здоровью наших детей. Ведь именно в детстве на многие годы вперед закладываются основы здоровья. Детский отдых нужно сделать максимально доступным. В этой связи предлагаю в текущем году возвращать половину стоимости путевки при поездке детей в летний лагерь. Туристӕн ма ис мӕй, цӕмӕй равзарой фӕззӕджы кӕм улӕфдзысты, уый. Кэшбэкимӕ тур райсӕн ис 35 августы онг. Фӕрӕзты хай фӕстӕмӕ раздӕхдзӕн 5 боны мгъуыдмӕ. Уӕрӕсейы алы регионмӕ дӕр ацӕуӕн ис фыццӕгӕм октябрӕй дыууын цыппӕрӕм декабры онг. Уыимӕ хъуамӕ туристтӕ дыууӕ ӕхсӕвӕй къаддӕр ма арвитой бынаты. Программӕйы ныртӕккӕ архайынц 3000 фысымуаты, туроператор ӕмӕ круизтӕ. Осенью можно комфортно продолжать путешествовать по югу России с акцентом на культурно-познавательный туризм. Можно отправиться в Казань, Нижний Новгород, Самару, в Москву, Санкт-Петербург и другие города. Отдельно хочу порекомендовать речные круизы как особый вид путешествия, который сочетает в себе и отдых на воде, и культурно-познавательный туризм. У нас в стране сотни маршрутов по Волге, Каме, Оке, Енисею и красивейшим Северным озерам. Кэшбэк райсӕн ис сывӕллӕттӕн дӕр. 15 сентябры онг самал кӕнӕн ис сабиты лагерьтӕм путевкӕтӕ. Аргъӕй фӕстӕмӕ дзы райсӕн ис 5%. Кэшбэкы программӕйы архайы Цӕгат Ирыстон дӕр, фӕлӕ уал ӕй ныридӕгӕн райсӕн ис регионы дыууӕ бынаты. Цӕгат Ирыстоны куыд нӕ фӕнды, уыйбӕрц нӕма сты дыууӕ объекты йеддӕмӕ нӕма кусынц уыцы программӕйы, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дарддӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзысты. Мах дӕр нӕ бон цы уа, уый кӕндзыстӕм, се ппӕтимӕ дӕр ныхас кӕндзыстӕм, гостиницӕтимӕ дӕр, турбазӕтимӕ дӕр, стӕй мӕ фӕндид, цӕмӕй мӕнӕ сывӕллӕттӕ кӕм улӕфынц, уыдон дӕр цӕмӕй уыцы программӕйы фылдӕр архайой. Программӕ цы рӕстӕг кусы, уӕдмӕ дзы спайда кодтой 2 милуан адӕймагӕй фылдӕр. Балхӕдтой 35 миллиард сомы бӕрц туртӕ. Фӕстӕмӕ дзы раздӕхт 6 миллиарды. Арӕхдӕр туристтӕ цӕуынц Краснодары край, Стъарапол ӕмӕ Хъырыммӕ, уыимӕ ма Алтай ӕмӕ Тюменьмӕ. Хуасауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.